Mane seis kantika riba nan. Pero den mi kabes mi tabata tin dos otro kantika ku ami a pensa ku lo bai pega. Anto juist esei no hasi nada, ta net esun ku menos mi a wòri kuné ku ta Plan B ta esun ku mane oke, esei ta esun ku hasi sonido. Tremendo, tremendo. I ke ta bai e ta e ta zonando tambe? Si, si, si. E remix mi ta skucha hopi riba radio tambe. E hopi nice. Korekto. I atrobe e ta demostrá lokual ta e kalidat di kanshon ku bo ta trese dilanti. Anto hopi biaha nos sinta pensa, pero kon artistanan ta bini un kalidat asina? Mi ta supone ku esaki ta kosta tambe pa pa trese algu asina dilanti. Si, esaki danki Dios tòg ku a kumpra full mi studio par di aña pasá. Semper mi ta por di update of upgrade algu. I mi ta kere den e tempu einanan nèt nèt mi a kabichá ku mic nobo i mi tabata kere a tèsti anto mi ruman hòmber tabata na kas. Anto mi a bisa mi ruman, ey bro, nos tin hopi tempu sin sa ku un kantika huntu, nos mester di un banger. Anto mi a kuminsá splik'é mi idea di Plan B, anto el a bisa mi, bo ta serio? Mi ta di, mi ta serio, ban purbe. Anto asina mi a kuminsá freestyle e koro. E di bia el a el a el a feel e vibe, pa ora mi a bai bin bèk el a lèterlijk kaba su pida. E ora tabata djis ami mester hasi mi pida. Nice. I asina Plan B a a ora traha. Nice, tremendo. Bayendo aki i kedando tambe riba lokual ta e parti di challenges pa lokual ta bosnan komo artista ta enkontrá. Hopi biaha nos ta, ay, kantika nobo ta yega, pero nan no sa òf hopi di nos oyentenan no sa tambe lokual ta e challengesnan ku bosnan komo artista ta enkontrá. E por ta challengesnan finansiero, e por ta challengesnan di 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 tempu. Kiko ta lokual ku bo ta bisa, ey, bo sa durante di di mi karera esakinan ta lokual ta challengesnan ku mi por highlight tambe ku bo a enkontrá. Bo sa mi ta en plaka por ta semper lo ta un di e e challengenan mas grandi pasobra souiso pa bo yega na bo equipment bo sa mi mi konosé hopi hende ku hopi talento ku ora nan bin serka mi mi no ta ni kobra nan pa grabashon pasobra mi ke yuda nan paso por ta nan no tabatin trabou of whatever pero ami sa ku tòg mi ta sacrifice hopi den e partinan di bai traha spar mi sèn pa kumpra mi equipment. Pero mi sa ku djis par hende no por, anto p'esei tòg mi ta por di yuda nan. Anto otro kos ya, mi ta bai kere tòg tur kos ta bin bèk na plaka atrobe ku e promotion, e marketing, e paña, e videoclip, tur esei ta kosa sèn. Anto si bo no tine bo ta sinti manera bo ta djis upload un kantika riba riba YouTube bijvoorbeeld, anto ta djis dal su binti views, bo sa. Pasobra hopi bia Bo ta kere ku un persona ta haña support di su hendenan rònt di dje, pero hopi bia pa bo haña e support ei ta bin di hendenan deskonosí, pero pa bo yega na e deskonosínan ei, bo tin mester di un un support system, pero si bo no tine, anto bo tin tiki sèn, souiso bo ta yega na hendenan deskonosí, anto nan mester pa yuda bo sigui krese. Korekto, korekto, korekto. Dus basikamente lokual ta e challenge mas grandi ta keda lokual ku ta e parti finansiero. Sí. Ok, alright, alright. Sí, sí, sí. I mi ta imaginá tambe, pasobra manera ku bo, ku bo a menshoná tambe, e ta keda gasto. E ta keda, e ta keda gasto pa lokual ta trese releasenan, trese kalidat dilanti, ban por esei. Sí, sí, sí. I um, otro parti, manera ku bo menshoná tambe, ta videoclipsnan. Um, awendia, mayoria artistanan no, e kanshon no ta sali sin ku nan clip. Asina mes, vooral eigenlijk pa Aruba, um, papiando di experiencia personal, bo por tin e miho kantika por ta komo Como, como final product, pero si bo no tin e clip su tras, ma ripara e djis no ta bai hasi su numbernan. E no ta bai hasi views, e bo no ta bai yega na e hendenan. Pasobra nan kier wak, nan kier algo manera visual tambe pa wak, no djis skucha. Korekto, korekto, korekto. I e parti di e clippinginan tambe, dus si nos koe, por ehempel, bo, bo kanshonnan, um, a, abo meta bin ku e konsepto, bisa, ey bo sa, Bo ta kisas pa un persona Sí, pa nan por conceptuer pa bo? No, mi semper ta um, parti di e production team, dus por ta mi ta bai traha ku bijvoorbeeld Eli, anto mi ku Eli ta sinta huntu, anto djei nos ta bin ku e plan di so so. I e ora nos ta laat skibi tur kos, gewoon mane kita e, e vision, anto di einan nos ta bai wak kon nos por trese na bida riba e budget ku nos ta trahando kuné. Mhm, mhm, mhm. Tremendo. Tremendo. E ta, e ta great pa, pa por sa así tambe. So, at the end of the day, E ta bo cancion, mi ta kere cu abo como artista tin locual ta un vision tambe. Sí, sí, sí. Unda bo kier pa e clip lo kier yega tambe den caso kinan. Hopi bia, ami mes personalmente, mi ta bin cu e e videoclip, supuestamente mi ta bin cu e clip den mi cabes, despues mi ta cuminsa mane papia di dje of canta di dje, bo sa, asina mi ta bin traha mi muziek, mi no ta just bin cu mi muziek out of nowhere, toch mi tin e vision prome, anto despues mi ta por di hinca e lyrics nan tras e vision cu mi tin. Tremendo, tremendo, tremendo. Ban sigui cu e parti musical tambe. Um, pa nos next selection di Artist Highlight, mi tin Soso. Papiando di, di Soso, e ta un di bo temanan di mas grandi pa locual te aña kinan tambe. Sí, sí. posiciona su mes number 1 tambe na varios radio, incluyendo Cool FM tambe. Dus, uh, ma ki rato, nos a conversa riba Soso tambe. So, Nice. un colaboracion legendario, vamos a decir. Esey ta sigur. Hey, Jonah, mi ta bay duname. Esaki ta Artist Highlight. Nos a conecta un rato tambe riba locual ta Facebook page. Por uh, dunabo un tiki di locual ta bira nos uh, e segmento ki na Artist Highlight. Ocasion ki na nos sin Delroy Talk, bo conoce un poco más di cerca. Nos conversa riba locual ta topico na.